Mi capitat de presentare libros e mi dimando proite nos ponimus a iscrìere? Ite bisonzu amus de contare pessamentos nostros a sos àteros, de lis dare òrdine, grabu e bellesa? E proite Stefano Bitti at àpidu custu bisonzu? It'est sa cosa o sas cosas goi importantes chi cheriat contare? E proite at seberadu de cramare su libru in custa manera, Istèvene Bitti, millenovecentocinquantasei? De tantos contos e paràulas iscritas, isse at seberadu su Manneddu, sa 'idda sua, sa temporada de su chimbantases. Su Manneddu e su nepote sono sos protagonistas mannos. Su libru, custu libru, comintzat e agabbat chin sa temporada. Su nibe isserrat sas familias in domo. Su Manneddu e su nepote s'astringhen. B'at prus tempus pro ascurtare, pro ajuare, tempus pro fagher dimandas, tempus pro dare cussizos, rispostas, secretos, tempus pro acontzare trastes, fortzis fintzas su tempus pro faeddare de sa gherra, su chi si potet contare de sa gherra. Totu su libru est fraicatu e cositu intunnu a sa cochina, a sa tziminea, a su linnagliu carragliatu 'e nibe. E intunnu a sa domo, coro de su libru, e a su 'ichinatu, creschen sos contos de sa 'idda. Stefano sos contos los contat a unos a unos, comente retratos chi essin dae s'iscuru. E nos presentat innanti nostru dànnelis luche e vita. Cando agabbat de contare unu contu, torrat a sa cochina caente suta 'e su nibe e a sas tràpulas de sos puzones cancaratos. E duncas, de sa 'idda e de sa temporada nos contat Stefano Bitti. Ma ambas duas partes de su libru, sos contos de sa 'idda e sas dies de sa temporada longa, an una cosa in comune, totas duas partes nos presentan unu cambiamentu, cambiat sa 'idda e cambiat su tempus. Leghende su libru caminamus in una 'idda diversa dae sa 'e como. Est semper Bitzi, ma est meta cambiata. Ube son sos frailes e sas màchinas de errare sos boes? Su fraile de Pascaleddu Arinna, su fraile de Tziu Urchidda, de Pascale Panio, un'incùtine chi cantaiat cata die e una urredda. Donzi fraile una 'odde de tirare e una màchina de errare. Mastros chi trabagliaian in sa pratza, chin tantos bichinos prontos a dare una ghetata 'e manu e chin pitzinnos lestros a carrare abba dae sa 'untana. E ue sono sos mulinos e sa carchera e sas butecheddas dae S'Anzelu fintzas a Carrera Longa, sos grutos prenos de zente, sa 'untana de via Jossa, sas tinas, sos lavatoglios, sa batza pro abbare caddos e boes. E ue est su riu 'e Sardanu, cussu chi colaiat ufratu in pedes de sa domo de Istevene Billete? E su menullagliu 'e Gurumuru, cussu brincatu su riu, e sos chercos, sas funtanas de su Solianu, e sos ortos intro 'e sa 'idda, sas domos bassas, a Palazzo 'e Furnacru. E ube est su 'ichinatu 'e Cadone, sas domos minores ghetatas a terra a corfo a corfos de ruspa, su cumbentu, ube nos fachian iscola. E ube est sa Torre Pisana, sa creja de su Salvatore? E ube est su Meraculu, fraicata subra de una 'untana chin sos lavatorios? Ube sa corte de Sant'Antiocu? B'est colatu metas dias innantis de si nd'andare Stefano Bitti in sas carreras de sa 'idda. Mutas, comente cando bi colamus nois oje, jannas e ventanas serratas. E colande bi s'at ammentatu su su murmutu lèpiu, s'arrejonu minutu intro de sas domos, e nuscos de mànnicu, de mùstiu e de abbardente, e zente andande e torrande in faina. Mastros in cata corrale, e fracu de porcu e puddas carzaritatas. E sa cora bruta de sos caminos chene abba e chene fogna, e pastores e zoronateris ghirande dae su campu, e arrastu de umu e linnaglios chin tantas linnas. E in sa funtana de via Josso est coladu Stefano, sas lastras de granitu carragliadas de matonellas de tzimentu. E in Cadone est torradu a colare pro s'ammentare sas domeddas minores, corcadas dae sa ruspa, e sa zente chi b'istaiat obrigada a andare a sa mata, a sas domos populares. Cambiadas sas domos, tancados sos frailes, rutas sas crejas, su cambiamentu mannu est in sa zente. Metas mòvidos in donzi parte de su mundu chin una valigia in manos, àteros chin famìlia e bestiamine in fatu. Mesu buita sa 'idda in pacos annos. Àteros, puru restande in bidda, fraicamus in sos cùcuros, a intunnu a sa 'idda chi nos at pesatu. A bellu a bellu, sa 'idda antica semper prus sola, irbandonata sas domos, sas betzas e sas novas. Pro sa zente prus anneosu a si atacare, a si acatare, a arrejonare, a connòschere de s'unu e de s'àteru. Innantis totu sètios in sa pratza a nàrrere de su bonu e de su malu, como cadaunu in domo sua. Sas dies longas de iverru totu istichitos in su fraile o in sa buteca 'e su carvone a connòschere sos contos de sa 'idda. E como istichitos innantis a sas televisiones. Sa naturalesa de si acatare est diventata una complicatzione pro sos mannos e pro sos zòvanos. Sos zòvanos chi no an connotu sa bellesa de una 'idda intrea passizanne e arrejonanne. Fintzas sas festas, pèrdidas sas crejas, sono cambiatas, moribundas, mantesas galu in vita, pro fortuna, ca sa zente at cumpresu s'importàntzia chi an. Si prima totu si acataian in sas dies fatòglias, como est difìtzile a si acatare fintzas in sas dies nòditas. Fanino contat comente fit naturale de colare totu sa die in foras, imbentande jocos e connoschende sa 'idda. Fortzis ca non b'aiat cellulares e àteros apentos de oje, sa 'idda la connoschiat in supra e in suta, in sos cùcuros de Bonu Caminu e intro de s'iscuriore de s'arginamentu. E comente fit naturale de acatare zente in sos caminos, trabagliande cadaunu in s'arte sua. Contat Fanino, una via chi sa luche est arrivata in cada corrale, de sos chi colaian a cambiare sas lampadinas, Batore Tola, Mertziolo 'e Candila, Candideddu, pro nàrrere chi bastaiat una lampadina brujata e totu su 'ichinatu 'it in sa pratza, arrejonanne, ridenne, pranghenne. S'àteru cambiamentu chi apo notadu presente intro de su libru est su cambiamentu de su tempus. Totu in unu, sa sicagna, sas dies de abba, s'àstragu, non sono prus su matessi. Si nd'abitzat su manneddu Istèvene, ma est arrejonu chi interessat meta fintzas a Stefano, chi li dèdicat unu contu intreu intro de su libru. Istèvene Billete in cuss'iberru leghet su Zeravallu, ma sos contos non torran. Su chi narat su Zeravallu andat a un'ala, su tempus leat a contu suo. Tempus de agheras netas, narat su Zeravallu, e imbetzes proet dae ghilighilias. Tempus de àstragu e ghiddighia e imbetzes paret unu beranu. Una die prus bella 'e s'àtera. Sos tronos de Natale an a bènnere a criare, si narat a boche arta Istèvene. E difatis, sos tronos crian a freagliu chin sa temporata de baranta dies. Su tzeravallu est semper tzeravallu, s'ischit, e contat solu faulas veras. Fortzis custu cambiamentu de su tempus chi bivimus como est cumintzadu tando, in su millenovichentoschimbanta-ses, o fortzis meta prima, in su barantatres. E no est unu cambiamentu meta nou. Fintzas in su milletrechentos e in su millebatrochentos b'at àpidu unu tempus gai cambiadu, de manera chi sas biddas ant cumintzadu a s'ispèrdere. Ma custu contu de sas biddas ispèrdidas Stefano Bitti lu achet contare a Giorgi, s'istudiantu ghiratu dae Torino e chi istaiat in Carrera Longa e chi connoschiat s'istòria de Bitzi, de Dure, de Ghellai, de Murere e de sas àteras biddas pèrdidas. Si bidet chi custu est unu tema chi lu interessat meda. Chissai cantas bias at chircadu de cumprèndere pro ite tantas biddas in pacos annos si perdent. Devet àere istudiadu meda, Stefano, dimannadu, abbaidadu libros chi faeddan de su matessi argumentu. Totu su chi est capitadu in cussos sèculos lu interessat meda. Sa gherra longa contra Aragona, sas paches e a pustis torra sa gherra, e unu fritu mai connotu, sas malatias e sas biddas semper prus disabutas, dèbiles. Unu tema chi lu apassionaiat e lu ispinghiat a chircare. De seguru at lessu sos libros de John Day, de Dionisi Panedda e Fara, chi contan e numenan una pro una totu sas biddas pèrdidas. Irbandonadas. Pro dare locu a custa curiosidade intelletuale sua, intro de su libru, Stefano acatat una manera pro la contare, imbentande unu personàgiu, Giorgi, un'istudiosu torratu a bidda dae s'universitate. Una amistade tra Gavineddu e custu istudiosu contata in unu contu longu. Nois chi leghimus cumprendimus cantu est importante pro Stefano custa frigura, vera o fortzis inventata. Cumprendimus puru leghende chi custu contu iscritu est unu contu galu a concruire, unu contu chi Stefano no at podidu a lu terminare. Stefano Bitti, Fanino, aiat meta gana de connòschere e aiat puru una manera sua de connòschere. Ascurtaiat meta, chene aeddare, chin sa mirata sèria, abaitande in cara a chie aiat cosas de li contare. Una curiositade, sa sua, una gana de cumprèndere s'ànimu umanu e sos sentimentos profundos. Curiosidade chi in su libru est presente in totu sos contos. Custa gana de connòschere de Fanino la noto fintzas in cussas pàzinas ube isse non narat totu, mescamente cussas pàzinas ambientadas intro de sa domo. Intro de sa domo su modu de contare est prus delicadu. Che cando chi nois chi leghimus connoschemus totu sos secretos. Custu un'imbentu custu chi in leteratura si usat de solitu chie contat achet manera chi chie leghet potat puru cumpletare su contu chin sa sensibilidade sua. Jeo leghende apo imaginadu a Gavineddu in sas dies de sa temporada semper ifatu a su manneddu Istèvene a li dimandare de totu. De sos animales, de sas tràpulas, de sas calidades de sa linna. Sos minores an milli e àteras milli dimandas de àchere, de cada cosa, de cada zenia. Pesso chi Gavineddu Stefano, in cussas dies chene iscola, chene s'impegnu uficiale de sas pastitzatas intro de s'arginamentu, semper in domo, in sa cochina, Gavineddu cussas dies apat puru dimandadu a su manneddu de sa gherra e de su nibe in sos montes in su trintzeramentu e pesso puru chi sas dimandas de Gavineddu de sa gherra den essere istadas sas prus difitziles pro su manneddu Istèvene e sas rispostas de su manneddu no an a essere istadas sas prus prudentes an a essere istadas sas prus prudentes. Non totu si potet contare, non de totu si devet nàrrere. Cando est ghiratu Istèvene Billete, paris chin sos àteros bitzichesos, sos fertos, sos prejoneris, chissai cantas dimandas an dèvidu rispòndere. Los dimandaian sas mamas, sas muzeres, sos bichinos. E an contatu. E fortzis solu su ammentare fit unu dolore. E an contatu contos. De unu ispreu gai chi non si potiat poter creder, tantu chi carcunu at comintzatu a dubitare esseren istatas faulas. E tando, sos chi son torratos, sos chi an apitu sa sorte de torrare dae sa gherra, an comintzatu a non narrer prus nudda a sos anzenos, Ca si contas de s'ispreu ch'as bistu, si non das cara ti 'ocan a faulaju. Intro de sa famiglia, fortzis fortzis carchi risposta. Manneddu, contami de sa gherra. E sa risposta longa pro narrer. Eh sa gherra, sa gherra est mala. Goi apo immaginatu a Istevene e a Gabineddu. De tantas ideas e pessamentos chi mi son bennidos a mente, leghende su libru de Stefano, m'est piàghidu de andare a chircare custas partes de su libru dedicadas a sos cambiamentos. Ma chircande e iscriende custu arrejonu chi bos so achende, mi beniat a innantis sa frigura de Fanino, de Fanino, e lu bidio apentadu, iscriende e trabagliende. Imbentande nùmenes, caras, contos chi aeren pintatu sa 'idda, in sa manera prus vera comente isse l'at connota e l'at chèrfita bene. Tantu chèrfita bene custa 'idda sua de li dedicare dies e dies e annos de impegnu, trabagliu, istùdiu, fintzas a progetare e a nde 'achere unu libru. Unu libru fortzis pessatu comente unu donu a su manneddu Istevene, a sa famiglia sua e a sa 'idda sua. Iscriende custos faeddos chi bos apo 'atu, m'apo ammentatu de cando Fanino jocaiat in s'iscuadra chin su numeru ùndighi. Ma s'ammentu prus bellu chi apo de Fanino Est cando so andatu a trabagliare a s'iscola de Durgali. M'aian incaricatu de 'achere s'insegnante de sostegnu. Isse, insegnante de lettere, fintzas a s'annu prima 'achiat de insegnante de sostegnu in cussa iscola. E m'ammento chi m'at datu cussizos importantes, mustrandemi su materiale didatticu presente. E m'ammento puru sa manera ch'aiat chin sos alunnos suos e su grabbu in su tratare, isse chi aiat connotu e intesu de sos mastros chi isseperaian sas bachettas po iscuter menzus. E m'ammento fintzas de cando apo cumintzatu su cursu de ispecializatzione pro diventare insegnante de sostegnu e sa die chi est bennitu a nos faeddare a totu sos cursistas e a nos dare informatziones pretziosas e cussizos, isse, chi tando fit responsabile de su sindacatu de sos trabagliadores de s'iscola. Custu mi piaghet de ammentare oje chi presento su libru suo.